Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isra Mi'raj adalah peristiwa luar biasa, peristiwa maha dahsyat yang belum pernah dialami oleh manusia manapun sebelum Nabi Muhammad SAW. Menempuh perjalanan super kilat, lalu naik ke langit hingga Sidratul Muntaha. Isra adalah perjalanan Nabi Muhammad dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa di Yerusalem. Sedangkan Mi'raj adalah perjalanan Nabi Muhammad dari bumi menuju langit ketujuh, lalu dilanjutkan ke Sidratul Muntaha. Jarak Mekah menuju Yerusalem lebih kurang 1.300 km, hanya ditempuh dalam satu malam saja, adalah sesuatu hal yang mustahil pada zamannya. Ditambah lagi naik ke Sidratul Muntaha yang tidak dapat dibayangkan seberapa jauhnya, di mana letaknya dan bagaimana bentuknya. Sebelum lanjut, jangan lupa dukung channel ini dengan cara subscribe, like, and share agar kami lebih semangat lagi mengupload video-video Islami lainnya. Disebutkan pada suatu malam terbuka atap rumah Rasulullah SAW. Kemudian turun Jibril, lalu Jibril membelah dada beliau yang mulia sampai di bawah perut beliau. Lalu Jibril berkata kepada Mikail, "Datangkan kepadaku nampan dengan air Zam-Zam agar aku bersihkan hatinya dan aku lapangkan dadanya." Karena akan melakukan perjalanan maha dahsyat dan penuh hikmah serta sebagai kesiapan untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian Jibril mengeluarkan hati beliau yang mulia lalu mencucinya 3 kali. Kemudian didatangkan satu nampan emas dipenuhi hikmah dan keimanan, kemudian dituangkan ke dalam hati beliau. Maka penuhlah hati itu dengan kesabaran, keyakinan, ilmu, dan kepasrahan penuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ditutup kembali oleh Jibril. Setelah itu disiapkan untuk baginda Rasulullah binatang buruk lengkap dengan pelana dan kendalinya. Binatang ini berwarna putih, lebih besar dari himar, lebih rendah dari bagal. Dia letakkan telapak kakinya sejauh pandangan matanya, panjang kedua telinganya. Jika turun, dia mengangkat kedua kaki depannya. Diciptakan dengan 2 sayap pada sisi pahanya untuk membantu kecepatannya. Saat hendak menaikinya, Nabi Muhammad merasa kesulitan, maka meletakkan tangannya pada wajah Buraq sembari berkata, "Wahai Buraq, tidakkah kamu merasa malu? Demi Allah, tidak ada makhluk Allah yang menaikimu yang lebih mulia daripada dia." Rasulullah mendengar ini, Buraq merasa malu sehingga sekujur tubuhnya berkeringat. Setelah tenang, naiklah Rasulullah SAW ke atas punggungnya. Dalam perjalanan, Jibril menemani di sebelah kanan beliau, sedangkan Mikail di sebelah kiri beliau. Menurut riwayat Ibnu Sa'ad, Jibril memegang sanggur di pelana Buraq, sedangkan Mikail memegang tali kendalinya. Mereka terus melaju mengarungi alam Allah Subhanahu wa Ta'ala yang penuh keajaiban dan hikmah dengan inayah dan rahmatnya. Di tengah perjalanan mereka berhenti di suatu tempat. Nabi Muhammad turun di Tur Sina, sebuah lembah di Syam, tempat di mana Nabi Musa berbicara dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau pun sholat di tempat itu. Kemudian beliau sampai di suatu daerah yang tampak kepada beliau istana-istana Syam. Beliau turun dan sholat di sana. Kemudian Jibril memberitahukan kepada beliau dengan berkata, "Anda telah sholat di Bait Lam atau Bethlehem, tempat dilahirkan Nabi Isa bin Maryam." Demikianlah perjalanan ditempuh oleh beliau dengan ditemani Jibril dan Mikail. Begitu banyak keajaiban dan hikmah yang beliau temui dalam perjalanan itu, sampai akhirnya beliau berhenti di Baitul Maqdis atau Masjid Aqsa. Beliau turun dari Buraq lalu mengikatnya pada salah satu sisi pintu masjid, yakni tempat di mana biasanya para nabi mengikat Buraq di sana. Kemudian beliau masuk ke dalam masjid bersama Jibril alaihi salam. Masing-masing sholat 2 rakaat. Setelah itu sekejap mata tiba-tiba masjid sudah penuh dengan sekelompok manusia. Ternyata mereka adalah para nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dikumandangkan azan dan iqamah. Lantas mereka berdiri bersaf-saf menunggu siapakah yang akan mengimami mereka.
Kemudian Jibril memegang tangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lalu menyuruh beliau untuk maju. Kemudian mereka semua sholat 2 rakaat dengan Rasulullah sebagai imam. Beliaulah imam atau pemimpin para anbiya dan mursalin. Setelah itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam merasa haus. Lalu Jibril membawa 2 wadah berisi khamar dan susu. Rasulullah memilih wadah berisi susu lantas meminumnya. Jibril berkata, "Sungguh Anda telah memilih kefitrahan yaitu al-Islam. Jika Anda memilih khamar, niscaya umat Anda akan menyimpang dan sedikit yang mengikuti syariat Anda." Kemudian setelah beliau menyempurnakan segalanya, maka tiba saatnya beliau melakukan mi'raj, yakni naik bersama Jibril menembus langit satu persatu sampai akhirnya berjumpa dengan Khaliknya. Setelah melakukan Isra dari Makkah Al-Mukarramah sampai ke Masjid Al-Aqsa Baitul Maqdis, kemudian beliau disertai malaikat Jibril siap untuk melakukan mi'raj, yakni naik menembus berlapisnya langit ciptaan Allah yang maha perkasa sampai akhirnya beliau berjumpa dengan Allah dan berbicara dengannya. Saat melewati langit pertama, Jibril meminta izin agar pintunya dibuka. Maka malaikat yang menjaga bertanya, "Siapakah ini?" Jibril menjawab, "Aku Jibril." Malaikat itu bertanya lagi, "Siapakah yang bersamamu?" Jibril menjawab, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Malaikat bertanya lagi, "Apakah beliau telah diutus atau diperintah?" Jibril menjawab, "Benar." Setelah mengetahui kedatangan Rasulullah, malaikat yang bermukim di sana menyambut dan memuji beliau dengan berkata, "Selamat datang, semoga keselamatan menyertai Anda wahai saudara dan pemimpin. Andalah sebaik-baik saudara dan pemimpin serta paling utamanya makhluk yang datang." Maka dibukalah pintu langit dunia ini. Setelah memasukinya, beliau bertemu Nabi Adam dengan bentuk dan postur sebagaimana pertama kali Allah menciptakannya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersalam kepadanya. Nabi Adam menjawab salam beliau seraya berkata, "Selamat datang wahai anakku yang soleh dan Nabi yang soleh." Di kedua sisi Nabi Adam terdapat 2 kelompok. Jika melihat ke arah kanannya, beliau tersenyum dan berseri-seri. Tapi jika memandang di sebelah kirinya, beliau menangis dan bersedih. Kemudian Jibril menjelaskan kepada Rasulullah bahwa sekelompok di sebelah kanan Nabi Adam adalah anak cucunya yang bakal menjadi penghuni surga, sedangkan yang di kirinya adalah calon penghuni neraka. Kemudian Rasulullah melanjutkan perjalanan di langit pertama ini. Tiba-tiba pandangan beliau tertuju pada kelompok manusia yang dihidangkan daging-daging panggang dan lezat di hadapannya. Tetapi mereka lebih memilih untuk menyantap bangkai di sekitarnya. Ternyata mereka adalah manusia yang suka berzina, meninggalkan yang halal untuk mereka dan mendatangi yang haram. Kemudian beliau berjalan sejenak, dan tampak di hadapan beliau suatu kaum dengan perut membesar seperti rumah yang penuh dengan ular-ular, dan isi perut mereka ini dapat dilihat dari luar, sehingga mereka sendiri tidak mampu membawa perutnya yang besar itu. Mereka adalah manusia yang suka memakan riba. Di sana beliau juga menemui suatu kaum daging mereka dipotong-potong lalu dipaksa agar memakannya. Lalu dikatakan kepada mereka, "Makanlah daging ini sebagaimana kamu memakan daging saudaramu di dunia," yakni menggunjing atau menggibah. Kemudian beliau naik ke langit kedua. Seperti sebelumnya, malaikat penjaga bertanya seperti pertanyaan di langit pertama. Akhirnya disambut kedatangan beliau dan Jibril seperti sambutan sebelumnya. Di langit ini beliau berjumpa Nabi Isa bin Maryam dan Nabi Yahya bin Zakaria. Keduanya hampir serupa baju dan gaya rambutnya, masing-masing duduk bersama umatnya. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyifati Nabi Isa bahwa dia berpostur sedang, putih kemerah-merahan, warna kulitnya, rambutnya lepas terurai seakan-akan baru keluar dari hammam. Karena kebersihan tubuhnya, Nabi menyerupakannya dengan sahabat beliau Urwah bin Mas'ud As-Saqafi. Kemudian tiba saatnya beliau melanjutkan ke langit ketiga. Setelah disambut baik oleh para malaikat, beliau berjumpa dengan Nabi Yusuf bin Yakub. Beliau bersalam kepadanya dan dibalas dengan salam yang sama seperti salamnya Nabi Isa.
Nabi berkomentar, "Sungguh dia telah diberikan separuh ketampanan." Dalam riwayat lain beliau bersabda, "Dialah yang paling indahnya manusia yang diciptakan Allah. Dia telah mengungguli ketampanan manusia lain, ibarat cahaya bulan purnama mengalahkan cahaya seluruh bintang." Ketika tiba di langit keempat, beliau berjumpa dengan Nabi Idris alaihi salam. Kembali beliau menampak jawaban salam dan doa yang sama seperti nabi-nabi sebelumnya. Di langit kelima, beliau berjumpa Nabi Harun bin Imran alaihi salam. Separuh janggutnya hitam dan separuh laginya putih karena uban, lebat dan panjang. Di sekitar Nabi Harun tampak umatnya sedang khusyuk mendengarkan petuahnya. Setelah sampai di langit keenam, beliau berjumpa beberapa nabi dengan umat mereka masing-masing. Ada seorang nabi dengan umat tidak lebih dari 10 orang. Ada lagi dengan umat di atas itu, bahkan ada lagi seorang nabi yang tidak ada pengikutnya. Kemudian beliau melewati sekelompok umat yang sangat banyak menutupi ufuk. Ternyata mereka adalah Nabi Musa dan kaumnya. Kemudian beliau diperintah agar mengangkat kepala beliau yang mulia. Tiba-tiba beliau tertegun dan kagum karena pandangan beliau tertuju pada sekelompok umat yang sangat banyak, menutupi seluruh ufuk dari segala sisi. Lalu ada suara, "Itulah umatmu." Dan selain mereka terdapat 70.000 orang yang masuk surga tanpa hisab. Pada tahapan langit keenam inilah beliau berjumpa dengan Nabi Musa alaihi salam, seorang nabi dengan postur tubuh tinggi, putih kemerah-merahan kulit beliau. Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersalam kepadanya dan dijawab oleh beliau disertai dengan doa. Setelah itu Nabi Musa berkata, "Manusia mengaku bahwa aku adalah paling mulia manusia di sisi Allah, padahal dia Rasulullah lebih mulia di sisi Allah daripada aku." Setelah Rasulullah melewati Nabi Musa, beliau menangis, kemudian ditanya akan hal tersebut. Beliau menjawab, "Aku menangis karena seorang pemuda yang diutus jauh setelah aku, tapi umatnya lebih banyak masuk surga daripada umatku." Kemudian Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam memasuki langit ketujuh. Di sana beliau berjumpa Nabi Ibrahim alaihi salam sedang duduk di atas kursi dari emas di sisi pintu surga sambil menyandarkan punggungnya pada Baitul Maqmur. Di sekitarnya berkumpul umatnya. Setelah Rasulullah bersalam dan dijawab dengan salam dan doa serta sambutan yang baik, Nabi Ibrahim berpesan, "Perintahkanlah umatmu untuk banyak menanam tanaman surga. Sungguh tanah surga sangat baik dan sangat luas." Rasulullah bertanya, "Apakah tanaman surga itu?" Nabi Ibrahim menjawab, "Zikir, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Dalam riwayat lain beliau berkata, "Sampaikan salamku kepada umatmu, beritakanlah kepada mereka bahwa surga sungguh sangat indah tanahnya, tawar airnya, dan tanaman surgawi adalah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Kemudian Rasulullah diangkat sampai ke Sidratul Muntaha, sebuah pohon amat besar sehingga seorang penunggang kuda yang cepat tidak akan mampu untuk mengelilingi bayangan di bawahnya, sekalipun memakan waktu 70 tahun. Dari bawahnya memancar sungai air yang tidak berubah bau, rasa, dan warnanya. Sungai susu yang putih bersih serta sungai madu yang jernih, penuh dengan hiasan permata zamrud dan sebagainya, sehingga tidak seorang pun mampu melukiskan keindahannya. Kemudian beliau Shallallahu alaihi wasallam diangkat sampai akhirnya berada di hadapan Telaga Al-Kautsar, telaga khusus milik beliau Shallallahu alaihi wasallam. Setelah itu beliau memasuki surga dan melihat di sana berbagai macam kenikmatan yang belum pernah dipandang mata, didengar telinga, dan terlintas dalam hati setiap insan. Begitu pula ditampakkan kepada beliau neraka yang dijaga oleh malaikat Malik, malaikat yang tidak pernah tersenyum sedikit pun dan tampak kemurkaan di wajahnya. Dalam satu riwayat, setelah beliau melihat surga dan neraka, maka untuk kedua kalinya beliau diangkat ke Sidratul Muntaha. Lalu beliau diliputi oleh awan dengan beraneka warna. Pada saat inilah Jibril mundur dan membiarkan Rasulullah berjalan seorang diri, karena Jibril tahu hanya beliaulah yang mampu untuk melakukan hal ini, berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah berada di tempat yang ditentukan oleh Allah, tempat yang tidak seorang makhluk pun diizinkan berdiri di sana,
tempat yang tidak seorang pun makhluk mampu mencapainya. Beliau melihatnya dengan mata beliau yang mulia. Saat itu langsung beliau bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad SAW menerima perintah salat dari Allah untuk umat Islam. Awalnya jumlahnya 50 kali sehari. Namun setiap kali Rasulullah turun, Nabi Musa mengingatkan beliau bahwa jumlah tersebut terlalu besar. Nabi diminta untuk meminta keringanan hingga tersisa 5 waktu sehari semalam, dan beliau malu untuk memohon lebih sedikit lagi. Salat pada hakikatnya adalah kebutuhan mutlak untuk mewujudkan manusia seutuhnya, kebutuhan yang tidak hanya meliputi akal pikiran tetapi jiwa manusia. Salat adalah pintu gerbang yang menghubungkan manusia dengan Tuhannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.